Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bon nochi. Ata nos aki den atrobe den Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generacion. Awe 29 di september 2022, programa number 190, 190. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i bosnan famianan. Awe nos te atrobe i nos lo presentá nos programa awe. Nos ta mira Johan Martina den sintonia. Bon nochi, danki pa bo sintonia. I nos ta kuminsá mesora. Shete djeskuater. Nos ta kuminsá mesora ku algun dicho Pasobra e dichonan aki lo bini bek den e tópiko ku nos tin pa awe ku ta ekselente i eksitoso. Anto esun e dichonan ku nos ke usa ta edukashon. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Bo mester wòrdu eduká pa bo por hasi bo kambionan tambe. Ora bo ta eduká, bo tin amor pa otro, bo ta uni ku otronan pa bo logra e kambionan ku nos ke logra. E kambio, bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio. Kambio di nos mente, kambio di nos mentalidat, kambio di nos forma di pensa i nos pensamentu. Anto e ora nos por logra tur kambio ku tin pasobra nos por tur kos. I den e progreso, pa nos por logra progreso i bienestar, esei ta imposibel sin kambio atrobe. Progreso i bienestar ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia nan mente, nan mentalidat òf nan forma di pensa lo no por kambia nada nunka nan bida. Pues, e kambionan mester bini pa nos por drecha. Nos pira bira for from for the better. Nos tin ku bira mihó. Nos mester bira ekselente. tur ora bai i nos tin ku hasi e kosnan pa nos ta, pa nos bira i pa nos ta ekselente i eksitoso. Anto tur esakinan nos por. Nos por solamente si nos ke. Solamente si nos ta dispuesto i solamente si nos ta komprometé nos mes pa e kosnan ku nos ke logra, pa e kosnan ku nos ke hasi. Anto e ora ei nos ta mira ku tur kos ta posibel. Tur kos por. Nada ta imposibel den e nòmber presioso di Kristu Hesus. ku a manda e Spiritu Santu pa ta den nos, pa pa ta den kada un di nos, por operá, por hasi, por aktuá na e mesun manera positivamente den un forma korekto. I ta esei ta e kosnan ku nos tin ku hasi. Anto huntu ku esei nos ta bin bèk riba e sinku preguntanan ku nos ta hasi tur biaha. E sinku preguntanan ku ta ken nos ta. For di unda nos a bini? Pakiko i dikon nos ta aki? Kiko nos a bin hasi i unda nos ta bai? E sinku preguntanan i tur e dichonan aki, e sinku preguntanan aki nos lo mira bèk den e tópiko ku nos tin awe. Bernadette van Heel, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Awe atrobe nos ta na Delta. Delta 92.7 FM, numero di telefon 3 8 0200, simultaneamente ku mi telefon ku ta 527 8356. Por hasi yamada i nos lo por gustosamente los lo por kontestá nan i si no por nos tin un otro programa ku nos por kontestá tur e progra e e preguntanan òf pensamentunan ku abo lo tin. Pues, awe nos tin e tópiko Ekselente i Eksitoso. Esaki ta un e programa òf e tópikonan aki ta sigui otro. Nan ta siguiendo otro birando mas konkreto dia pa dia, siman pa siman. Anto awe atrobe nos ta papiando riba ku e ora a yega, ku tabata nos promé programa despues di e break ku nos a bai. E ora a yega, e di dos tabata pa nos ban prepará. Pa nos ban prepará pa bai e reto. E reto pa transformá nos mes i awe pa ta ekselente i eksitoso. Pues awe nos tópiko ta ekselente i eksitoso. I nos lo presentá kiko nos ke men ku ekselente i eksitoso i kon nos tur por bira ekselente i eksitoso solamente si nos ke, si nos ta dispuesto i si nos ta komprometé nos mes pa nos por logra e éksito i pa nos ta ekselente. Nos ta bai e promé break pa nos por bin bèk ku e Tópiko di awenochi. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! I danki Grafa. Excelente i exitoso. Esei ta nos tópiko pa awe. I manera nos a bisa promé ku break, excelente i exitoso no ta lòs, no ta riba su so. E ta mará na e otro, sinkronisá na e otro programanan ku nos ta usa anteriormente. I atrobe nos ta bin bèk. Dikon nos ta bisa sinkronisá? Pasobra e ora a yega. E ora a yega pa nos ban prepará nos mes pa bai e reto ku nos tin nos dilanti pa transformá nos mes promé, promé ku nos por transformá otronan pa ta ekselente i eksitoso. Anto nos ke kuminsá dje forma aki. Puntra bo mes. Puntra bo mes. Bo ta haña ku e forma di trata otro ta bon? Roosje Monte, m'a mira bo riba mi telefon. Bon nochi. Danki pa bo sintonia tambe. E pregunta trobe, Abo ta haña ku e forma ku nos ta trata otro ta bon? Un pregunta. E otro pregunta, Abo ta haña ku e forma ku nos ta biba ku otro ta hiba nos pa ta ekselente i eksitoso? Puntra bo mes esei. Wak rònt di bo, pasobra nos tur ta bibando den un universo. Nos tur ta bibando den un situashon kaminda nos tur mester di otro. Animalnan nos mester di dje, estreanan, tur e kosnan den universo nos ta parti di dje. I nos mester di tur e kosnan ku tin, ku a wòrdu kreá den e universo aki pa nos por hasi uso di nan. E lus di solo nos mester di dje pa nos por mira. Anochi nos tin e luna ku ta yuda nos tambe. E animalnan ku ta rònt di nos tambe nos mester di nan. Anto e preguntanan ta bin bèk atrobe. Abo ta haña ku e forma ku nos ta bibando aki na Kòrsou por hiba nos pa ekselensia i éksito? No ta por nada e pregunta aki ta bin. Pasobra e forma ku nos ta bibando aki na Kòrsou no ta manera ta famia nos ta, pero mas bien komo enemigu. Pasobra nos ta kibrando otro. Ora un hende hasi algu, nos ta harié, nos ta chèrch'é, i nos no ta dun'el e balor ku e meresé. I kiko ta pasa? E otro persona ta haña su mes ta kai den otro. Frankie Lopez, bonochi, danki. Nos t'ei. Danki pa bo sintonia. Anto e trobe nos ta bisa, Dikon? Ora nos puntra nos mes i nos ripará i nos mira e direkshon ku nos ta bayendo, kon nos ta degenerando, kon nos ta kibrando for di otro, distansiando nos mes for di otro, anto abo no ta puntra bo mes dikon? Dikon ta un palabra hopi grandi. Pero nos mester hasi e e pregunta ei ora nos ta mira kos ta bayendo di mal en peor. Anto esaki ta sosodé tur kaminda. Den e mihó famianan, kaminda amor i union mester konta, tin bringamentu, tin deskonfiansa di otro, no ta traha ku otro. Mester tin un of dos ruman ku ta hasiendo kosnan kontra di e bon direkshon ku nos tin ku bai. No solamente den famia, na trabou, ora nos ta na trabou, kaminda nos tin ku yuda otro pa bai dilanti, nos ta bringa otro pasobra ami mester bai dilanti di dje, ami mester sòru pa e keda eibou. Anto ami mester subi riba dje, kaminda nos tur ta igual na otro, i nos tur mester di otro pa nos por bai haltu. Ora nos ta huntu, unda ku ta ku nos ta, nos ta mira e envidia, e yaluzí ku ta sali for di nos paden. Anto nos ta bringa otro, nos ta kudishá otro. Nos ta yalurs di otro. Nos ta rabia ku otro, nos ta envidiá otro, nos ta deskonfiá otro, nos ta balotá otro. Esun ta bisa e otro, Bo no por nada! Ta buriku bo ta! Desbalotando esun otro. Kaminda e loke abo tin, e no tin, pero loke e tin, abo no tin. Pero nos ta bringa otro ketu bai. Anto a base di kiko? A base por ta di un palabra. Un palabra ku bo a papia ku e no a komprondé, esun otro no a komprondé, el a rabia. Na lugá di skucha i komprondé kiko bo ke men. Un gesto, bo por a hasi un gesto, esun otro a rabia. Zundra. Pasobra e no a komprondé e gesto ku bo a hasi. Un mirada. E otro ta mira un mirada e ta pensa pa su mes ku e mirada ei ta negativo. E ta pensa pa su mes kon e mirada ei ta. Sin puntra, sin sa, sin komprondé a base di kiko e mirada ei. Pero e ta for di su spekulashon, for di su mente, for di su manera di pensa e ta hasi tur e kosnan aki. Anto no ta por nada nos a pone, nos a bin ke dicho, pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos mentalidat, nos mester kambia nos mente. I nos mester pone nos orea mas na skucha e otro. Nos mester pone nos mes den e situashon pa nos por komprondé e otro, pa nos sa kiko e ta ke men, pa abo, pa ami, no pensa kosnan malu sin ku el a pensa e kos ei den e forma robes òf malu. Algu ta pone ku nos ta bira kibra ku otro. Nos ta distansiá nos mes for di otro. Manera nos a bisa awor ei, a base por ta un palabra, un gesto, un mirada, un aktuashon. Pasobra nos no komprondé e loke e otro ta kemen òf loke e otro a bisa. Anto e pregunta ta bira, bini, Ken no ke ta ekselente? Ken no ke ta eksitoso? Nos tur, tòg? Nos tur ke ta ekselente. Nos tur ke ta eksitoso. Pero nos no ta hasiendo e kosnan korekto pa nos por bira ekselente òf nos bira eksitoso. Enton einan nos ta. I ta p'esei nos a usa bia pasá, nos tin ku transformá nos mes. Nos tin ku kuminsá na nos mes promé, pa wak si ora nos wak den e spil ku en bèrdat nos ta wak e bon direkshon, ku nos ta hasiendo e kosnan korekto promé ku nos por bai hasi òf bisa otro kiko e tin ku hasi. Anto tur esaki ta salí for di un edukashon di nos mayornan, di nos antepasadonan, ku a presentá e kos ei na nos. I ora nos a bai riba kaya, nos a haña nos mes den situashonnan ku nos mester a aktua manera nan a siña nos. El a dal bo, dal e bèk. El a grita bo, grit'é bèk. Asina nos a wòrdu eduká, ku no tabata e mihó forma. Awor mi ta generalisando, sí, pasobra unda ku bo bai aki na Kòrsou bo ta haña bo ku e situashonnan aki. Mi tin hamber, kita e kos for di esun otro pa ami haña. E komunikashon ku nos mester tin ku otro. Kaminda nos mester tin rèspèt pa otro. Nos mester tin un amor pa otro. Un hende puntra mi bia un par di tempu pasá, Nos pueblo sa kiko ta union? Nos ta papiando di Dios, Dios, Dios. Nos ta papiando di amor, amor, amor. Nos ta papiando di union, union. Pero nos sa kiko ta amor? Nos sa kiko ta union? Nos sa kiko ta koperá ku otro? Nos sa kiko ta tolerá otro? Anto manera nos a bisa awor ei, ku un un palabra so por pone abo rabia. Un gesto so por pone bo hasi kosnan feisla. I pakiko? Pasobra nos no skucha, nos no komprondé i mesora nos tin ku bai den kontramina. Mesora nos tin ku kontradesí esun otro. No, pero kiko? Ta p'esei nos ta papiando riba e kambionan ku nos mester hasi. Ora nos tolerá otro, ora nos komprondé otro, Ora nos soportá otro, nos ta mira mundu, situashonnan for di un otro punto di bista. Anto ta esei ta loke nos tin ku hasi pa nos por biba huntu ku otro, pa nos tin un bon relashon ku otro, pa nos tin rèspèt pa otro, pa nos tin amor pa otro. Anto aki no solamente edukashon, pero nos kultura, nos idioma tambe a pone ku nos a bai den direkshon malu aki. E dominio di otronan riba nos, e dominio di nos riba otro, buskando poder pa nos mes. Pasobra esun otro mester ta bou di nos. Kaminda nos tur ta igual na otro. Kaminda nos tur ta e mesun hende. Pero nos ta bringando otro ketu bai. Nos ta birando enemigo di otro. Anto bo ta mira el tur kaminda. Ora bo mira Dos partidonan polítiko, esun ta bèrdè, esun ta pretu. Anto nan ta bringa otro pasobra bo mester bira manera nan na lugá di nos uni. Ku nos ta bira fanátiko di esun, maske hasi fout nos ta fanátiko, nos ta asina fanátiko ku nos ta bai, nos ta kibra tur kos, maske esun ku nos ta Fanátiko di dje ta malu. Nos ta defendé te na morto. Na lugá di nos pone nos mente na su bon lugá pa nos por komprondé i wak e kosnan ku ta bon. Ta p'esei nos tin ku informá nos mes. Ta p'esei nos tin ku eduká nos mes. Ta p'esei nos mester wòrdu formá i nos mes mester buska e kosnan bon pa nos por hasi i aktua den e kosnan bon. Deporte. Kaminda nos mester uni, nos ta kompetí ku otro, sí, pero nos ta bira asina fanátiko ku nos ta kibra for di otro. Nos ta bira enemigo di otro. Bisiñanan ta distansiá nan mes for di otro pasobra esun otro ta di otro partido òf esun otro ta di otro organisashon òf e ta un otro religion, anto tur hende ta bringando otro. Ta esei ta e forma ku nos tin ku biba ku otro? Esei ta e forma kon nos mester trata otro? Ta p'esei e preguntanan na kuminsamentu, Abo ta haña ku e forma di trata otro ta bon? Abo ta haña e forma di biba ku otro aki na Kòrsou ta hiba nos na ekselensia i éksito? Enton ami por papia pa mi mes. Ami por bisa ora mi wak rònt, No! Nos no ta nos no ta bira excelente, nos no ta bira exitoso, pasobra nos ta wak esun otro muchu. Nos ta wak e foutnan ku e otro ta hasi, na lugá di nos wak e loke nos tin ku hasi. Dispensa. Nos ta wak e otro muchu. Nos ta wak rònt na lugá di focus riba e loke nos tin ku hasi. Nos ta balotá e otro kaminda e otro no mag ta riba e kaminda ku abo ku nos ami ta kana. Anto nos ta bringa otro. Esei ta e forma ku nos tin ku hasi pa nos por bai dilanti? Kada biaha e pregunta ta bin bèk. I abo mes mester wak den bo spil. Abo mes mester wak den bo mes. Pa sa si abo ta kanando e kaminda korekto òf nò. I si bo no ta kanando e kaminda korekto, anto bo tin ku kambia. Bo tin ku kambia bo pensamentu, bo tin ku kambia bo mentalidat, bo tin ku kambia bo forma di pensa pa en bèrdat logra e loke nos tur ta anhelá p'e, ku ta e pas, e felisidat ku nos mester tin. Ami no por duna bo felisidat, abo no por duna ami felisidat. Pero si nos ta trahando ku otro, koperando ku otro, aseptando otro, respetando otro, Ami lo tin pas ku mi mes, abo lo tin pas ku bo mes i huntu nos lo por sigui kana e kaminda pa nos por logra huntu ekselensia i huntu pa bira eksitoso. Den mundu nos ta mira kon paisnan ta dominando otro paisnan, ku tampoko no ta esun korekto. Poder, sèn, material ta pone ku tur e kosnan aki ta tumando lugá. Anto nos ta siña nèt e kosnan robes. Nos ta siña nèt nos ku nos mester tin mas tantu sèn, mas tantu material ku esun otro pa nos por ta mihó, pa nos ta mas poderoso ku esun otro. Kaminda nos tur, nos tur Meskos ta igual ku otro. Ta p'esei nos ta papiando riba hustisia igual pa un i tur. Anto ora nos usa hustisia igual pa un i tur, dia nos muri, nos tur ta bai shete pia boi tera. Nos tur ta bai e mesun kaminda. I ora nos bai, nos no ta bai ku niun rikesa ku nos a akumulá riba mundu aki. Nos no por bai ku nada. Manera nos a bin, asina nos ta bai. Sin nada nos a bin, sin nada nos ta bai. Anto e e tempu, e temporada kòrtiku ku nos ta riba mundu aki, nos mester bib'el den goso. Nos mester bib'el den un forma bon, den pas, den felisidat ku otro, trahando ku otro, hasiendo tur e kosnan aki huntu, pa huntu nos logra e rikesanan ku nos mester haña. Anto e rikesa mas importante ta e pas ku bo mester tin den bo kurason, e liber ku bo mester ta pa bo mes i pa otro, sin ku otro ta dominá bo, sin ku otro ta bisa bo kiko abo tin ku hasi, pasobra abo sa kiko abo tin ku hasi. I esun otro no tin mester di bisa bo kiko abo tin ku hasi, pasobra nos tur mester sa ki propósito nos a haña, ki talento nos tin, ki kapasidat nos tin pa nos tur por bai dilanti. Ken tur e kosnan aki hopi negativo ku ta pasando den nos komunidat. Awor ki nos no ta papiando di pafó di Kòrsou, nos ta papiando di nos ku nos aki na Kòrsou. Anto nos ku nos mester por biba manera famia, manera ruman ku otro. No e forma ku nos a papi'el e awor ei, ku nos a bira enemigo di otro maske nos ta ruman di sanger. Pero nos mester por biba ku otro, biba ku otro, traha ku otro, koperá ku otro, tolerá otro, respetá otro i responsabilisá nos mes pa hasi e kosnan korekto. Anto si nos ke, nos por. Hopi bia nos ta tende, Nos no por nada. E pregunta ta, Abo si por? Abo si a hasi pa mustra ku bo por kon biba ku esun otro? Kon abo ta bisa esun otro ku e no por? Bo ta den su sapatu? Tur e preguntanan aki ta bini bek atrobe den nos forma di biba, den nos forma di pensa, den nos forma di aktua, nos forma di komportá nos mes. Ta p'esei nos a pone e sekuensia di e tópikonan aki pa nos por logra yega na e kaminda ku nos mester yega. Kaminda en bèrdat nos lo por tin amor pa otro, union bou di otro. Kaminda nos ta hasiendo tur e kosnan huntu, strukturando tur e kosnan manera mester ta pa nos por bai dilanti. Pues, ban leu mai, ban pone un banda, ban tira nos tras tur e kosnan malu. I ban focus riba e kosnan bon. Kaminda kada un di nos mester hasi e kos bon pa nos por logra un mihó porvenir i un mihó i un mihó bienestar. Anto ora nos ta mira kon dushi nos biba nos bida lo ta. Di manera nos ta bisa, Ohalá, ohalá, mare, mare nos ta kapas, nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir i nos bienestar trahando, bibando huntu lo ta. Amor pa otro, union bou di otro. Esei ta e base, esei ta e fundeshi ku nos mester tin si nos por, si nos ke ta ekselente i si nos ke ta eksitoso. Mi ta zonando manera pastor, mi ta zonando manera edukador. Pero esei ta loke ami tin ku hasi awe nochi. Pa mustra ku si nos ke ta ekselente i eksitoso, kiko nos tin ku hasi. I no ta ami mester lekturá esaki na abo. Abo mes mester por sa kiko mester hasi pa nos por biba bon ku otro. Kiko nos tin ku hasi pa kua situashon ku surgi nos sa kon dominá nos mes pa en bèrdat kana e kaminda pa éksito i ekselensia? T'esei ta e direkshon. Nos no ke papia mas riba e parti negativo. Nos no ke papia riba e kosnan malu, pasobra esei no ta hiba nos niun kaminda. Ban papia riba e parti positivo. Ban papia riba e kosnan bon, e kosnan korekto. Ban aktua, komportá nos mes pa ku otro manera mester ta, pa nos logra ekselensia i éksito. Wewe Koos, bon nochi. Danki pa bo sintonia. Nos ta bai un break atrobe. Pa nos por pone e negativismo, pone tur kos malu tras di nos, pa nos wak kiko nos tin ku hasi pa bira ekselente i eksitoso. Nos ta bai un break i nos ta bek un djis. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Graf un bia mas. Nos a nos a papia awor ei riba kosnan negativo ku ta pasando den nos komunidat, den nos kas, na nos trabou. I bisa mi si mi no tin rason. Mi no ke haña rason. Pero e preguntanan ku a wòrdu ku a hasi, hasi nan pa bo mes. I si nan a toka bo, trata di hasi e kambio pa en bèrdat nos por tin pas pa nos mes i nos por duna pas na otro. Anto nos ta kuminsá na nos mes. Nos tin ku stima nos mes promé. Si nos no por stima nos mes, nos no por stima otro. Ora nos hasi kos malu, e konsekuensianan ta bin pa nos. Pero si nos no hasi kos malu, lo no tin konsekuensia malu pa nos. Pues, nos tin ku stima nos mes promé. I ora bo ta stima bo mes ku bo sa ken bo ta, ku bo sa kiko bo a bin hasi den e mundu aki, pa bo sa kiko bo a bin hasi den e mundu aki, anto e ora ei nos ta ripará ku nos lo sa unda nos ta bai. Anto ora nos bai, nos lo laga un legacy. Un legacy pa e otronan. Pasobra nos a duna e bon ehèmpel, nos a hasi e kosnan bon. Pa esunnan ku ta bin despues di nos, kana den e sapatunan, den e pasonan ku nos a laga. Anto ora nos laga esei, esunnan ku ta bin despues di nos por koregí sierto kosnan ku nos a hasi robes pa sigui kana riba e kaminda korekto. I ta esei ta intenshon pa nos por biba i pa nos sa kiko nos ta bin hasi riba e mundu aki. Nos por a pasa den hopi eksperensia, inkonsientemente, konsientemente. Nos a pasa, nos por a pasa den hopi eksperensia. Anto e eksperensianan ei ku nos a pasa den, nos mester usa pa siña otro. Pasobra dor ku bo a pasa den sierto mal eksperensia, mal situashon, mal you name it, nos ta siña kon no hasi e loke nos a hasi, anto nos por siña e otronan kiko sí por hasi. I aki mi por duna un ehèmpel, un testimonio. Di e kasá di mi promé yu ku ta bibando na Merka. El a sali na estado mientrastanto e tabata studiando i e kier a kita e yu. Pero ta tin un kos ku a pone ku e no a kita e yu ei, i el a haña e yu. El a pasa den un eksperensia. El a pasa den sierto milager. El a pasa den sierto transformashon pa no kita e yu. I el a siña ku e yu ei e no por kita òf e no mag kita, kit'ele Pasobra no ta e a kreyé, no ta e a pon'é den su barika. No ta e a pon'ele einan, pues no ta e por kita kita e bida for di e mucha ku mester a nase. Anto kiko sosodé? Awor aki e ta den un ministerio. Den un ministerio kaminda e ta hañando hóbennan, muchu muhénan hóben, ku ta bin serka dje. Anto e ta siña nan kiko mester hasi pa no kita bida ku a wòrdu poné den nan barika, pa nan sa ku loke nan ta hasiendo ta robes, pa nan sa ku nan mester haña e loke a wòrdu kreá den nan. Pero nos tin ku bai mas leu. Nos tin ku evitá naturalmente pa haña e kosnan pa nos e konsekuensianan pa e konsekuensianan ku nos tin ku karga despues. Si nos hasi e kosnan korekto, anto e ora ei lo no tin konsekuensia fatal òf konsekuensianan negativo. Anto nos ke bin bèk aki na Kòrsou. Ora nos kore pasa den lus kòrá, mi tabata biniendo akinan, lus a bira oraño, e lo bira kòrá, ama para. Dos tres outo a pasa mi duru duru den lus kòrá. Falta di rèspèt pa e leinan di tráfiko. Falta di rèspèt pa bida di otro. Pasobra si e outo den e otro banda a sali un tiki mas purá, lo nan por lo por ta tin un aksidente i por ta un aksidente fatal. Pasobra nos no a respetá e reglanan ku a wòrdu poné pa nos por traha hasi ku nan. Anto ta sete kosnan ta pone ku nos no por ta ekselente, nos no por ta eksitoso. Pasobra e promé mandato ku nos mester tin, respetá otro, nos no ta hasi el'e. Anto si nos no ta respetá otro, si nos no ta respetá e reglanan ku tin, kon nos por bira felis? Kon nos por bira ekselente? Kon nos por bira eksitoso? Einan nos ta. Por ta nos ta zonando manera pastor of edukador, no ta importá. E palabra ta konta. E palabra korekto, e palabra bon ku ta wòrdu ekspresá, nos tin ku tene na kuenta kuné. No wak ken a papi'el, pero wak pa abo, pa ami, pa nos hasi e kosnan korekto. En bèrdat lo nos kana riba e bon kaminda e ora ei. Nos mester tin un libertat di pensa. Nos mester ta liber òf nos mester tin un pensamentu liber pa hasi e kosnan bon. Anto ora nos tin un pensamentu liber, nos no ta pensando riba kosnan negativo. Nos no ta pensando riba kosnan malu. Nos no ta pensando riba odio, yaluzí, envidia, etcetera, etcetera. Tin hopi kos malu ku nos menshoná awor ei ku nos no ke bai aden mas. Nos ke bai den e partinan korekto, e partinan bon. Hasi ku otro loke bo ke pa otro hasi ku bo. Esei ta un dicho tambe ku nos tin ku tene kuenta kuné. Anto e direkshon ku nos ta papiando aki ya pa kuater aña, riba amor pa otro, union bou di otro, ta pa nos tur bira ekselente i eksitoso. Pero e kosnan básiko nos tin ku usa, nos tin ku hasi, nos tin ku aktua kuné promé. Ta e amor ku nos mester tin ku otro, e relashon bon ku nos mester tin ku otro. En bèrdat nos ta ekselente i eksitoso. I e pensamentu ku nos tin nos tras, e pashon ku nos a bini ta hiba tur e añanan aki ta pa nos por logra un bon gobernashon pa dirigí e pais aki. Pero si nos tin hende ku no tin kunes ku otro, si nos tin hende ku no ku ta buska pa nan saku so i no pa e otro, anto ora nos lo no tin un bon gobernashon, nos lo no tin un bon pais manera nos nos ta bibando den awor aki. Anto ora nos ta ekselente, ora nos ta birando eksitoso, nos ta haña e gobièrnu ku nos meresé. Un gobièrnu ku ta sali na interes, un gobièrnu ku ta skucha e nesesidat, e deseo di pueblo. Un gobièrnu ku lo por sali na na interes, pasobra huntu nos lo trata e partinan aki. Awe mi ainda ta preparando e programa. Un app a drenta kaminda a papia riba Cuba, ku Cuba a kambia su derechonan familiar, pero nan no a drech, nan no a drech'el, nan a hasiel mihó, pasobra ya kaba nan ta tin e forma kon pa biba, kon pa trata otro i kon pa yega na e gobernashon. Hopi biaha a kritiká Cuba. Hopi biaha a pone Cuba den un spòt negativo, pasobra esunnan otro ku ta tin e poder kier a dominá Cuba, kier a pone Cuba hasi loke nan ke hasi. Ta p'esei Cuba a kore ku kapitalismo. E forma ku nan ta hasi pa yega na gobernashon ta kaminda henter pueblo ta envolví den kada situashon, den kada desishon ku ta wòrdu tumá riba e pais ei. I ta esei ta direkshon ku nos mester bai. Ta p'esei nan por a bira number un den deporte, number un den medisina, number un den salubridat, number un den edukashon. Pasobra nan tabata sa i nan tabata komprondé e forma ku nan tin ku biba pa nan por bira ekselente. I awor aki nan a bini ku un otro forma pa koregí e kosnan malu ku nan tabata hasi pa logra. un mihó porvenir i un mihó bienestar. I ta esei tambe nos tin ku hasi aki. Pa nos kibra ku korupshon, pa nos kibra ku kriminalidat, pa nos kibra ku atrako i tur e kosnan negativo, abo ami mester dal e stap. Abo ami mester korigí e kosnan robes ku ta tumando lugá. Nos komportashon, nos aktitut, nos bon ehèmpel mester marka pouta pa en bèrdat nos por bira ekselente i eksitoso. Kaminda rèspèt, disiplina, responsabilidat, sinseridat, onestidat lo mester tin, lo mester ta den nos paden, den nos mente. Anto p'esei nos ta papiando riba e kambionan ku nos mester hasi. E kambionan, bida no ta kambia sin mas, ta nos mester hasi e kambionan e kambionan ei den nos pa nos por logra ekselensia i eksitoso i éksito den amor pa otro, union bou di otro. Kaminda nos tin ku yuda otro, kaminda nos tin ku soportá otro, kaminda nos tin ku tolerá otro, kaminda nos ta koperá ku otro, kaminda nos ta hasi pa otro. No bringa pa kos, no bringa pa material. No bringa pa ta mas ku esun otro, pasobra nos tur ta igual na otro. I nos tur tin e derecho pa biba na drechi, sin tin hambresa, sin tin kibramentu di kos, sin ku nos ta sin dak riba nos kabes, sin ku nos tin hamber, ku nos no por manda e muchanan skol pasobra nan tin nan tin hamber. Pasobra nos por pone kos riba mesa. Anto t'esei nos tin ku kambia pa nos por logra ekselensia òf pa nos ta ekselente i eksitoso. Atrobe nos ta bin bek riba e ora a yega. E ora a yega, no ta lat ainda. E ora, pero e ora a yega pa nos ban prepará. Esei tabata di dos tópiko ku nos a usa. Pa nos ban prepará pa bai e reto, pa bai e reto, pa transformá nos mes. Pa nos ta excelente y exitoso. Nos por, si nos ke. Nos por, si nos ta dispuesto. Nos por, si nos ta compromete nos mes. Anto ora nos bisa nos por, si, nos por, si nos ke. Pasobra si bo tin e boluntad pa haci e cosnan bon, lo bo por haciele. Si bo ta dispuesto pa kambia bo bida pa hasiel e algu korekto, lo bo por si bo ke. Ta e stap bo tin ku dal. E mindset mester wòrdu kambiá. E mentalidat mester wòrdu kambiá. E pensamentu mester wòrdu kambiá. E pensamentu malu pa esun bon. Anto ora nos transformá nos mes, nos por ta ekselente i eksitoso, dunando amor na otro. Bai e extra mile ku otro. Tolerá otro, soportá otro. Nos tin sinku siman ku nos a bini ku e tópikonan e e e tópikonan aki pa mustra e direkshon ku nos tin ku bai pa nos ta ekselente i eksitoso. Despues di sinku siman nos ta kambia, nos ta bai mas konkreto riba e direkshon ku nos tin ku bai. Pasobra nos tur mester por biba den un pais Kaminda nos por biba na drechi, ku un edukashon bon pa nos yunan, ku un salubridat bon pa nos tur, pa nos tin un hustisia igual pa un i tur riba e lugá aki. I si kada un di nos duna nos granito, si kada un di nos hasi loke nos tin ku hasi, nos lo kambia e Kòrsou ku ta degenerando aki den un Kòrsou ekselente i eksitoso. Ta p'esei nos ta papiando. Kada un di nos, si kada un di nos hasi loke nos a bin pa hasi, segun nos propósito, segun nos talento, segun nos abilidat, nos lo ta komplementando otro i kada un di nos lo ta ekselente i eksitoso den e bida ku nos ta bibando den den e temporada kòrtiku ku nos ta na bida. Pues, atrobe, si kada un di nos hasi loke nos a bin pa hasi, nos tur lo por komplementá otro i nos tur lo por ta eksitoso i ta ekselente. Pero pa hasi tur esaki, nos mester bini huntu. Nos mester topa ku otro. Nos mester por papia ku otro pa en bèrdat planifiká, organisá nos mes, strukturá e kosnan ku ta bai malu pa hasi e kosnan pa nan hasi pa hasi nan bon. Dor di aktua i dor di hasi e kosnan bon, skuchando otro, komprondiendo otro, pa en bèrdat nos fit den otro, kaminda nos tin un bon relashon ku otro. E ora ei nos por bira ekselente i eksitoso. E programa aki ta unu di kurason pasobra en bèrdat nos mester por biba bon ku otro. Nos mester por tin un bon relashon ku otro. Nos mester por konfia otro pa hasi e kosnan ku nos mester hasi. I nos mester responsabilisá nos mes pa hasi e kosnan ku nos tin ku hasi. Anto esei ta e reto ku nos tin ku bai, e reto pa nos por transformá nos mes di bayendo abou pa bin bèk ariba. Manera e águila Ora e bira bieu, e ta bai, e ta transformá su mes pa e bin bèk ku tur e fervor, ku tur e pashon ku e ta tin pa e logra éksito i ekselensia. Anto ta esei ta e direkshon ku nos pueblo di Kòrsou mester bai. I tur e kosnan ku nos a papia aki por ta hopi palabra ku nos a usa. Pero nos ta para tras di e palabranan ei i nos por aktua i komportá nos mes na e loke nos a papia tambe. I nos tin hopi ehèmpel ku nos por usa, ku awor aki nos no ta haña e oportunidat pasobra e ora a pasa kaba. Pero ora nos bini huntu, ku nos papia, ku nos komprondé otro, ku nos a, despues ku nos a skucha otro, nos lo mira ku en bèrdat ku nos mester di otro pa nos por bai dilanti, pa nos por bira ekselente i eksitoso. Share e programa aki si e tabata na bo agrado. Share e pa otronan tambe i pa nos por bini huntu, pa nos por forma E nashonnan ku tin aki na Kòrsou bira un nashon, bira un pais, bira un Kòrsou, kaminda nos tur ta bibando na drechi, kaminda nos tur ta bibando den pas i felisidat, den hustisia igual pa un i tur. T'esei ta e Kòrsou ku nos ta anhelá. I ta esei ta Kòrsou ku mi ta suponé ku abo tambe ta anhelá. Ban transformá nos mes pa nos ta ekselente i eksitoso. Nos ta bèk otro siman, ku Dios su boluntat. Den Huug Lopez na Palabra pa Solushon. pa alkansá un nobo generashon. Por app mi, por yama mi, 527 83 56, pa nos por traha un sita, pa nos por kòmbersá i pa nos por hasi e network aki grandi, pa nos por kaba ku kosnan malu, pa nos por kaba ku kosnan negativo ku ta pasando den nos komunidat. Di manera kada biaha nos usa den e letranan di Sikira Tei kaminda nos a usa Sigui mi. Esun ku ke logra un bon Kòrsou, nos mester bini huntu pa nos por papia, strukturá i planifiká e kos bon ku nos tin aki na Kòrsou. Kaminda for di chikitu te grandi, for di grandi te chikitu, lo ta ekselente i eksitoso. Lo nos tur ta bibando na drechi, lo nos tin un gobernashon bon i nos tur huntu lo forma, nos tur huntu lo ta negoshando, dialogando kon bon nos mester ta na Kòrsou aki. Te otro siman ku Dios su boluntat i ku e pas di Señor keda ku kada un di boso. Chau chau. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek Den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.